saçmalık. Giyecek hiçbir şeyim yok benim. Bu çok fazla pembe. Bunlar da geçen sezondan kalma zaten. Bunlar da yeterince pahalı değiller. Bunlar da çok eskidir. Hepsinden nefret ediyorum. Orada biri mi var? Kimsiniz? Geri gelin çabuk. Yanlış anladınız, sizi seviyorum. Şuna bak Chloe. Bu kız hiç iyi değil. Belki de arkadaşı yoktur. Sabrina dünden beri ortada yok demek. Ne oldu Chloe? Biri saçımı çekti benim. Ben yapmadım Bayan Mendelif. O yapmadı. Sanki gizemli, görünmez biri var gibi. Sanki bir cin ya da tek boynuzlu at olabilir. Ama boynuzu yok tabii. Herkes sessiz olsun bakayım. Kağıtlarınıza bakın. Bakın yine oluyor, görüyor musunuz? Chloe otur yerine. Olmaz. Çantam beni dövüyor. Chloe sınıfın içinde koşulmaz. Çabuk yerine otur. Kendine hakim ol Bayan Burjuva. Tiki, buradan çıkmamız lazım. Efendim lütfen tuvalete gitmem lazım. Teşekkür ederim. Ben de lütfen. Sanırım biri Chloe ile uğraşmaya çalışıyor. Zor olan bunun kim olduğunu bulmak. Burada garip şeyler oluyor. Dönüşme zamanı. Tiki, benekler. Black, pençeler! Kızımın itibarını zedelemek, Paris'in belediye başkanının itibarını zedelemekle aynı şey demektir. Yani benim Chloe'ye yapılan saldırı Paris'e yapılmıştır. Bunu yapanı bulacağız Bay Burjuva. Size söz veriyorum. Chloe hayatım, çok özel misafirlerin geldi. Uğur böceği. Beni kurtaracağını biliyordum. Sonuçta o kadar iyi arkadaşız ki. Bütün büyük tasarımcılara derhal haber vermem gerekiyor. Düşünsenize, kızım mağazadan alınma ayakkabımı giyecek yani. Ne kadar ayıp. Son zamanlarda birileriyle sorun yaşadın mı Chloe? Ben kimseyle sorun yaşamam. Herkes beni çok sever her zaman. Öyle mi? En yakın arkadaşlarım bile mi? Sabrina mı? Bu imkansız. O bana bayılır. Pencere ve kapılar kilitliyken kızım burada güvende olur. Bu düşman görünmez olabilir ama kapılardan da geçemez. Eminim hayatım sayende yine kusursuz olacak, öyledir. Oh! Bir şey mi oluyor? Sanki biraz... Bir şeyler saklıyor. Bize söyleyeceklerim bu odadan dışarı çıkmayacak. Matmazel biriyle sorun yaşamıştı. Bayan Chloe ve arkadaşı Sabrina, Uğur Böceği ve Kara Kedi'yi taklit etmeyi sever. Ben o gün Büyük Mustaçyo rolünü oynuyordum. Büyük Mustaçyo mu? Matmazel'in fikirlerinden biri. Büyük Mustaçyo bütün Parislilerin kocaman bıyıkları olmasını isteyen biri. Vay canına. Gerçekten çok zor bir durummuş. Lütfen devam edin. Görüşmeyi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni albümünüz için birkaç soruya... Jacket Stone. Uğur böceği. Burada
Ne arıyorsun? Burada olduğunu öğrenince beni görmek istersin dedim. Bir merhaba demek istedim sana. Evet, doğru olanı yapmışsın. Hey, saçında bir değişiklik mi var senin? Eski saçım çok sıkıcıydı. Bu renge bayıldım. Ne diyorsun? Birkaç dakikamı ayırabilirim. Eminim benimle röportaj yapmayı çok istersin. Hey, bir dakika. Bana merhaba demeye geldiğini sanıyordum. Geldim işte. Şimdi nerede kalmıştık? Yani benim taklidimi mi yapmış? Bu çok sık olur muydu peki? Size adeta tapıyor. Chloe, büyük mustaçoyu buldum. Chloe mi? Ama Sen Uğur Böceği değilsin. Sen sahtesin. Hayır değilim. Ben Uğur Böceğiyim. Bakın. Ama Chloe, bunu nasıl bilebilirdim ki? Sorun da bu işte. Hiçbir şeyi bilmiyorsun sen. Şu timsahın beyni seninkinden daha büyüktür. Çık buradan. Seni bir daha görmek istemiyorum. Matmazel ara sıra arkadaşı Sabrina ile atışır. Hatta neredeyse konuşma tarzları böyle. Ama bu seferki biraz farklıydı. Sabrina ertesi gün geri geldi. Sabrina mı? Öyle birini tanımıyorum ben. Tabii ki tanıyorsun Chloe. Benim arkadaşım. Onunla konuşun Matmazel, karşınızda. Kimseyi görmüyorum ben. Görünmez olmalı. Hatta bana kalırsa öyle biri bile yok galiba bu dünyada. Görünmez biri demek. Bu kesinlikle Sabrina. Ve Hakmot tarafından akumalanmış. Bu imkansız. O öyle bir şey yapmayacak kadar aciz. Özellikle de bana. Yanılıyorsunuz. Bize çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ederiz. Göremediğimiz birini bulmamız hiç kolay olmayacak. O zaman onun bizi bulmasını bekleyelim. Ve bir avantajımız da var. Onu aradığımızı bilmiyor, öyle değil mi? Şimdi biliyorum Uğur Böceği. Anlaşmamıza uyma zamanın geldi görünmez. Kara kedi ve Uğur böceği senin ellerinde. Onların mucizelerini alıp bana getireceksin. Geldiğimi göremeyecekler bile Hakmot. Ha? Ha? Çiçekler sanki... Dikkat et Uğur Böceği. Eğer bu sensen Sabrina, seni yenen kişi ben olmak istiyorum, tamam mı? Benim kıyafetlerimi alamazsın görünmez kız. Şimdi benimle yüzleşmek zorundasın. Şansla kalsın. Ne kadar güzel. Beni mi arıyorsun Sabrina? İşte buradayım, hadi. Olamaz gerçekten. Gitmen gerekiyor. Eğer bu saçmalığa hemen bir son verirsen yine arkadaşım olmana izin veririm. Senin hiç arkadaşı kalmadı Chloe. Ve bundan sonra da olmayacak. Hiçbir zaman buna izin vermeyeceğim. Beni korkutamazsın. Beni herkes seviyor. Bu bir oyun değil Chloe. Artık bitti Uğur Böceği. Henüz değil, görünmez. Beni görüyor olmanız beni yeneceğiniz anlamına gelmiyor Uğur Böceği. Ha? Aa, bakın imdada kim gelmiş. Burada kal, kımıldama. Ha, hey! Bu beni de ilgilendiriyor ama. Çantasını yok edip Akuma'yı yakalamamız gerek. Uğur Böceği dur. Bence Akuması o çantada değil. Hala kavga mı etmek istiyorsun Chloe? Bunu sen halleder misin kara kedi? Memnuniyetle hanımefendi. Dur! Akuma onu aldığım broşun üzerinde olmalı. Süveterin üzerindeydi. Ne kadar talihsiz çirkin süveter. Benden hediyeydi. Tekrar etmeyeceğim Chloe, beni dinle. Gitmen gerekiyor. Kendini de bizi de tehlikeye atıyorsun, tamam mı? Beni niye dinlemiyorsun sen? Sana söylüyorum. Akuma o iğnede. Ah, şimdi oldu.
Vaktin doldu Akuma. Ha? Biliyordum. Kim haklıymış bakalım ha? Dinlemedin, yardım etmeye çalışıyordu. Öncelikle o kız bizi tehlikeye attı ve sonra bize en başından yalan söyledi. Ben